аргатайт. Хүн түрэлтэнэй түрүү туйлалтануудые шудалнабди гээд, 20-дохи зуун жэлдэ анханайнгаа дүршэл шадабариһаа арсаха ушарнууд буряад нийгэмдэ али олоор ушарһан аабза. Тиигэжэ угаймнай баялигай нилээд ехэ хуби бусалтагүйгөөр хосорһон. Тэдэнээ һэргээн хүгжөөхэ зорилготойгоор мүнөө элдэб арга хэмжээнүүдые үүсхэдэгнай мэдээжэ. Энэшье юу даа, этнографическа музейн мэргэжэлтэдэй уряагаар Буряадаймнай, мүн Эрхүү можын болон Үбэр Байгалай хизаарай уран гартан сугларжа, бэрхэшээлнүүдээ зүбшэн хэлсэхэһээ гадна дүршэл шадабарияа халан абалсажа байнхай. Байгал шадарай ажаһуудаг арад зоной ажабайдалда зорюулагдаһан музейн талмай дээрэ Буряад ороной болон гадуурхи нютагуудһаа уран дархашуул сугларжа, тус хэмжээ ябуулгада хабаадахадаа, өөр өөрын дурадхаһан зурагуудаа бэелүүлжэ, модо һиилэжэ, элдэб бүтээлнүүдые хэжэрхинэ. Тус хэмжээ ябуулгада Москваһаа мэдээжэ уран зураашан, барималшан Юрий Аввакумов хабаадалсана. Тэрэ өөрөө хүрэжэ ерээгүй, тэрэнэй зурагаар манай эндэхи урашуул энэ баримал бүтээжэ байна. Мэдээжэ уран гартанай хажууда манай нютагай ахатан зэргэ оролсожо хабаадахадаа иимэ һанамжатай байна. Би энэ эскиз эльгээһэн бай. Үбгэд хүгшэд гээд бай. Тэгээд һандаай хоншобон. Тэгээд эльгээһэн намай, уряал даа, һанда Юрий Аввакумов. Тархяа маажа ерээд. Шадаха зэргээрээ хэнэл бидэ. Угаар дамжаад ерэһэн бэлиг талаан гээшые ямаршье юумээр халхалха арга байхагүй. Анхандаа залуу ябахадаа хони юумэ, эхэдээ ажал хэхэдээ, хониёо дуулаад ябахадаа модо жаахан хутага абаад, нэгэ модо одолоо, одолоо, модоной булса юм байдаг гүб. Нордоор хэлээ, капа. Тэрэнээ лэ һиилэжэ, хүнэй нюурай дүрсээ, модоной текстура харахада гоёор гараад үгэдэг лэ даа. Тиигээд һиилэжэ, һиилэхэ дуратайб даа өөрөө. Дуратай байхадаа юумэ потихоньку наашаа ерэнэ, шадахаб гэхэдэ хуу бүтэдэг лэ даа би. Хандашье хэдэгби, гунгарбаануудые, но, хуу буряад ёһо гуримаар хэнэб. Өөрөө һурааб би, һургуулигүй би. Но, дунда һургуули дүүргээ хүн гээб даа, 10-дахи. А дээдэ һургуули дүүргээгүй би. Мин өөрөө лэ дуратай хадаа гээд лэ, жаа жаагаа лэ эндэ тэндэ ябаад, хүнэй хэһэн юумэ хараад, өөрынгөө юумэ харуулаад, тиигээд нэгэ юм болоно юм даа. Фантази юм нэгэ даа дэлгэрнэ гэхэ юм гү, ха. Хүнэй юумэ харахада һонин юм баһа. Энэ удхатай үйлэ хэрэг үнэн дээрээ бэелүүлхэ хэрэгтэ нилээд ехэ хубитаяа оруулжа байһан Надежда Абзаева өөрөө уран гартанаараа нягта холбоотойгоор ажаллана. Ажалай ябажа байхадань тэрэ доронь нэмэлтэ оруулжа байжа хүдэлнэд. Оршон үедэ заншалта урлалнай мартагдажа магадгүй, тиимэһээ иимэ симпозиум тон хэрэгтэй гээд Надежда Абзаева тэмдэглэнэ. Хэгдэжэ байһан бүтээлнүүд эндэ бултадаа тааража, өөр өөрын һуури эзэлхэ ёһотой. Баргажан голой суута уран гартанай хэжэ байһан бүтээл эндэ эзэн ёһоор һууха байха. Нэгэн эскизнь «Буусайн буурал үбгэн» гэжэ нэрэтэй. Иимэ нэгэ юу, проект хэһэн байгааб, эскиз. Тиигээд энэмни мүнөө яагаа ехэ таараад, эндэ бага скульптура хэһэн байгааб, тиигээд нэгэ, тиигээд мүнөө ехэ болгожо, нэгэ 1,5 метр, метр 70 болоно гээшэ гү даа. Тиигээд тэрэниие мүнөө хэжэ байнаб даа. Тиигээд урдын сагта нэгэ юун гэжэ, манайшни хуу буряадууд хадаа буусаараа байдаг байгаа юм ба гү. Аха, тиигээд «Буусайн буурал үбгэн» гэжэ юунээрээ, ураг таригуудаа гээд хуу суглуулжа, юундэ гаража, угайнгаа ехэ дархашуул, бурхашуул даа, ойнгоо, ой модонойнгоо, уһан горхонойнгоо юунуудта, сабдагуудта ехэ мүргэжэ, тиимэ нэгэ хүн байдаг ба, яагаад, буусайн буурал үбгэндэ гээд хуу найдажа, тагша баридаг хүн байдаг ба, тиимэ урдын сагташни. Тиигээд тиимэ удхатай нэгэ иимэ скульптура мүнөө бүтэжэ байна. Сэржэмээ гээд үргэжэ, эндэ тагшаа бариад байна. За, тиигээд тагшаа бариад, эндэ ехэ тааража, яаха юм бэ, этнографический музеймнай баһа тиимэ нэгэ юутэй газар юм даа. Энэ хэмжээ ябуулга сентябриин 21-дэ дүүрэжэ, баярай оршон байдалда шэнээр бүтээгдэһэн барималнуудай нээлгын баяр ёһолол үнгэрхэ. Гэр бүлөөрөө амарангаа ошожо харахадатнай болохо.